Selline TikTokis mul tuli ka see, et kõik on ka üli hea. Ja siis see tuli see stitch sellele TikTokile. Kõik on, ärge tehke seda, it didn't work. Palun ärge ja tehke. Ei, see ei tööta. Ma ja proovisin ka ma selle kirja peale. Ma proovisin ka. See ei tööta. Võtta, kuna nii istus kannikat. Salajutud. Episood. Neli, viis. Viis. Viis, jah. Episood viis. No, siin me oleme jälle ja möödas on päris mitu vestlusõhtud taaskord. Paar skandaali. Tahad aru, et ma jaksa neid skandaalina. Miks on vaja? Vaata, see on, me just naarisime enne Kristinaga, et igakord, kui mingi siuke mahlane skandaal või kos on, siis Kristina on audvaid, sest vaata, Kristina on nõrk inimene, ta ei handle ära seda ja siis samal ajal ma olen mingi, woo, bitches, let's go. Ei, no mul on see, et ma handlin ära, aga ma ei vii, nagu ma tunnen, et ma ei viitsi. Lihtsalt ongi see, et kui mingi draama on, sa hakkad neid stories tegema, siis kõik ju tahavad ka kaasa rääkida, mis ongi okei. Ja siis ma tean, et ma istun päev läbi, vastan inimestel üks haaval sama teksti. Siis ma tunnen, et mu aju jookseb kokku lõpuks ja ma ei jaksa. Siis ma kuidagi olen selles nii sees. Siis ma taalist võtan selle kokku, et järgmisel päeval panen mingi naljaka meemi ja siis liigun edasi. Sest, et, nagu näiteks kas siis eilutid, mis räägitakse, et mis nagu nii räägitakse kogu aeg mingi kuulujutte ja ma katsun lihtsalt mitte nagu nendes nii... elada või no, las nad siis räägivad või? Ei no, selles suhtes, et kes siis ei tea, siis paar päeva tagasi... Kuradi jõgev. et paar päeva tagasi Kristina sai kirja ühelt mingi tuttavalt, kes ütles, et tema kuulis meie kohta kuulujuttu ja noh, selles suhtes, nagu Kristina ütles, see ei ole meie jaoks midagi uut ja ka mina noh, üldiselt tavaliselt siit naeran oma ette ja it's fine on ju. Aga seekord see kuulujutt oli selles suhtes no, Liis Lemsalu mekiga nagu öeldakse, et keegi siis väitis, et see hotell, kus meie ööbisime, et ma ei saanudki siis lõpuks aru, et kas ta oli seal administraator või koristaja, et ta oli umbes tulnud meie tuppa ja leidnud sealt, ma jällegist ei saanud lõpuni aru, kas ta leidis sealt väidetavalt narkootikume või mingid kotte või mingi raamitud foto, kus me tarbime narkootikume, mille me maha unustasime, ma ei tea, ainu. Et, ja muidu ma naeraks ka selle üle, aga vaata, kuna Jõgev on ikkagi väike koht, see jutt hakkas juba igal pool levima ja vaata, kui keegi ütleb seda umbes nii, et mina oma silmaga nägin ja mina tean, vaata, siis need kuulutud hakkavadki nagu rohkem elama ja kõik on... Ja ma ei viitsi pealt nägi asja, mille ja, et see on nagu umbes fakt, on ju. Ja kuna me noh, selles suhtes polnud raske aru saada, kes seda rääkis, siis me, tähendab, mina kirjutasin siin hotelli ja ütlesin, et teate, et siuke Nadi lugu... Et meie hotelliga olime väga rahul, oleme siiani, aga et... Tuleme tagasi. Aga et teie töötaja käitumine on praegu natuke inetu, sest et igast kossid on väga toredad ja naljakad, aga see, et me kuskil nagu mingid paadunud narkomaanid mingis pimedas hotellitoas narks... No tead, see ei ole... Ei lähe vaibiga kokku vaata, siiski me oleme lapsevanema, ma olen kolm last, see ei ole nagu väga jutt, mida ma tahaks, et mu lapsed kuskilt, ma ei tea, loeksid või vaataks mind kuskilt pealt nägi ja see. Yeah. Et sellepärast ma ka seda teemat kõnetasin ja ka ma arvan sellepärast, et no nagu ma ütlesin, kõik teavad seda Liis Lemsalu keissi ja siis kui ta lõpuks läks sinna pealt nägi ja siis kõik ütlesid, issa miks ta kohe suud lahti ei teinud, et noh, ta oleks kohe need kulutud nii-öelda ju võinud maha matta. Et mina arvan ka, et kui te ikkagi kuulete enda kohta midagi, siis tehke suu lahti, et kui sa lihtsalt oled vaid, siis võibolla jääbki rohkem sikku mulle, et oh my god, tõde on välja tuld ja nüüd ma kardan vaata, et minul vahet ei ole, see inimene jäi oma tööst ilma, mis ei olnud tegelikult meie soov, et ma ei kirjutan sinna, et vallandage ta, vaid ma ütlesin, et ta võiks need jutud lõpetada ja öelda inimestele, et kulge, et kos isu oli nii suur, et võibolla natukene liialdasin. Aga see naine, et te teaksite, kirjutas mulle, väga naljaka kirja, ta otseselt ei vabandanud. Ei, ta vabandas, ta ütles, et vabandust olukorra pärast, aga ta ei vabandanud, et ta meist mingit sitta ajas. Ja, et ta veel arvas, et ma võiksin tema tööandjale kirjutada, et nad saaksid sõbralikult poolte kokkuleppel laiali minna. Mis on natuke naljakas, et noh... Nüüd tahad, et käid räägid, mis sitta, nüüd tahad meie abi saada. Ja, et noh, päris nii kahjuks need asjad ei käi. Kuigi me ütlesime hotellile ka, et meie eesmärki ole teda vallandada, vaid et noh, te otsustage ise, kuidas te siis seda olukorda lahendate. Meil lihtsalt tahtsime, et te lõpetaks selle jutu rääkimise eriti, et kui me plaanime Jõgevale nüüd tal tagasi tulla, et noh, ma ei tea. Ja pärast olemegi mingi Jõgeva narkomaanide sildi all. Rapsast Jõgevast eemal
kuigi Jõgeval tuleb uus vestlusõht, nii et ärge meile nuga andma, tulge ja ärge küsige, meil ei ole midagi müüa. Või noh, ma räägin enda eest. Ma ei... Aa, ja siis minu kohta. See kõige haigem on see, no üldse see kuulujutu on ju. Aga haige on see, et liiguvad siis kuulutud, mina müün narkootikume. Minu mõelest kõige naljakam on see, et mina tarbin ja sina müüd, mis on tegelikult isenesest hea kombo, aga ma ütlen käsi südamel. Kristina mulle pole kordagi pakkunud, aga ta ütles selle peale, et I don't mix pleasure with business. et kellel on hästi läinud? Hakkaks laenu võtma pere. Minu ka, et anna laenu peal. Viikusse vaata, nagu vanasti poodides. Et... Ja siis ma lõpuks saaks vaene. Aga nagu ma võin käsi südamel vanduda, ma ei ole müünud mitte kunagi narkootikume, ei kuskil ilusalongides, ei kuskil tänavanurkades, et ma tõesti ei ole narkootikume müünud. Ja politsei võib tulla kontrollima, ma ei müü narkootikume. Ma ei tea. Sa lähed juba kettasse kuidagi, et hakkad juba natuke südlesena tunda. Ma ei müü. Tõesti, ma kujutate, kust selline kuulujut vist tulla, aga kõige haigem ongi see, et noh, et need ongi kuulujut. Kuule, et ma eile panin oma instasse ka, et inimesed võivad välja rääkides kõige haigemaid kuulujutte, mida nad kuulnud on. Ja ma pean ütlema, et see, et sina müüd midagi, ei ole minu meelest üldse nagu siuke, noh, mina väidetavalt müün trussikuid ja enda juukse tutte, magatan raha eest mehi ja noh. Mulle meeldis su vastus, et mingi, ma ei tea väga palju mehi, kes oleks võist maksma, et minuga magata. Ma ei tea, nagu esiteks üldse mehi, keegi ei ole nagu pakkunud, et oh, ma ellu magame, mitte ükski. Ja veelki enam annaks raha. No ma ei tea, raha mul vaja on, aga, aga noh, tead, pakkumise taha jääb kõik ja nõudlust ei ole kahjuks väga palju. Ma ütlesin ka, et Mallu on nii palju tugevam, et oli mingi, et saadke mulle siis kõik mingi kossib, mis te olete minu kohta kuulnud. Ja mõtlesin, mina küll ei taha. Ma nagu ei, no see mõttes, ma tean, et inimesed räägi, et must kindlasti selja taga ja mõned jutud võibolla on tõesed, mõned ei ole, no, aga lihtsalt ma tunnen, et kuulutadega on see, et võibolla mingi väike osa sellest on tõde ja enamasti on nagu juurde pandud. Et sa müüd natuke narkootiku. nagu üli vähe on te said, aga mitte full time. Okei. Okay. Ei tea. Ei tea me midagi. Et lämme kirjade juurde, ma ei jõua enam su narkoparundlusega kursis olla. Et ärge hakkate kirjutama, et reede õhtuti mulle, et kas saab. Ei saa, mul ei ole. Nii. No nii. Ma võtan siis esimese kirja. Võta. Ma tean, ma olen haige inimene, ma tean. Ah, ma olen vahegi inimene muidu. Hei, ma ei hakka teid kiitma, teate isegi, et olete vinged. Mina olen full in love ühte inimesse, kellega mitu aastat oleme timminud. Alguses olime mõlemad suhtes ja minu algatuslikult hakkas meie sebimine. Lõpuks lõpetasin enda suhte, kuna ei suutnud enda elukaasase puudutusi ja ka lähedust aluda. Meie kokkuleppe mu crushiga oli, et fun ongi fun, ei ole midagi muud. Samas lootsin, et kui mina lahkun oma suhtest, tuleb ka tema sealt ära, aga ei. Ja ega ilmselt ta ei lahkugi sealt, hea turvaline elu ja saab teha, mis tahab. Meie viimane sex trip oli peale pidu. Vara hommikul maandusime minu juures, kui lõpetasime polnud kuhugi pühkida, käiku läks padjapüür. Sellest on üle kuu ja ma pole seda ikka pesnud. Igal õhtul võtan selle kaisu ja mõtlen, et ma pole normaalne inimene, aga midagigi temast on minuga. Tema jobi! Aga see ei haise, nagu regular jorb pole üldse mingit lõhna. Täiesti lollakas peast, ma tean. Ja ma tean, et ma pean temast lahti laskma, sest tegelikult petaks ta mind samamoodi. Ta on troppmehena, aga tema šlong on nii õige tükk minu puslasse. Ta teeb seda kõike nii õigesti. Ta teeb kõike nii õigesti voodis minuga ja muidu on meil ka üli hea klapp. Ma pole mitte kunagi, mitte kellegi vastu tundnud selliseid tundeid kui temaga. Maybe someday he will choose me. He will not choose you. Let's be 10-10. Ta ei tulnud ära suhtest, kui sina tulid ja ta ei... Ei, ta ei tule kindlasti ja ma siin kohal teen armutut reklaami sellele, et ma kirjutan endiselt oma raamatud. Kirjutsin eile veel ühe peatüki ja mulle tundub, et see läheb väga kokku selle teemaga, sest et ka minul on olnud täpselt selline olukord ja eile, kui ma üritasin... Et sa magasi kellegi jobi, sa padaga. Ei. Seda ma ei ole teinud. Okei, see mul läks korraks meelest ära. See on you cray cray. Aga see, et sa arvad, et, et mina lõpetasin oma suhte ja ta äkki tuleb ka ja kõik on nii õige... Sa ei olegi tegelikult temaga koos olnud, sa ei tea, kas ta on sul õige või mitte. See on lihtsalt mingi illusioon, mis sa oma peas oled kokku loonud ja paari aasta pärast sa mõtled, et esiteks juhu, mida venda ja siis sa mõtled, juhu, mis mul pigaali, miks ma jobi.
jobis padjapüü, hallo. Okei, okay, nagu vahepeal... Ma ei taha charge ida, ei, I get it, südamevalu on aige asi. Jah, see panebki sind haiged asju tegema, et oled mingi setkes, kus sa mõtled, et ma, kuidas ma nii hullu panen. Aga mina nagu tunnen seda, et ma saan aru, mina õnneks nii hullu asja tee, aga kui ma loen seda kirja, see paremin natuke paremini tundma, sest et mina ei teeks sellist asja. Et ma tunnen vahepeal, et ma olen peast juba hull ja siis keegi kirjutab sellise kirja, siis ma mingi, kurat, mul on veel minna, mul on veel väga palju minna. Ega mitte palju selles suhtes, aga... ei, no mul on väga palju, ma olen väga... Jaa, okei, okay. Et noh, see on tõesti... Normaalne. See on natukene, jah. No me ei charge, et selles mõttes, et ma saan sellest olukorrast aru, et sul on, okei, küll jobine padjapüür, aga et sul on nagu midagi... Ma saaks aru, et mingi tema lõhnane särk või pusa, aga nagu... Jubine padja. No okei, okay, you do you, aga minu poolne väike soovitus inimeselt, kes on tulnud taaliselt olukorrast, ei mitte padjapüüriga. Võta see padjapüür, tõmba üks viimane sniff ja viska minema. Või pese puhtaks. Ei, viske ära, sul ei ole vaja seda padjapüüri. Sest et ja Kari Raud, sest et mina tegelikult olen, ma olen hästi dramaatiline inimene, kes veel ei tea. Pane põlema see padjapüür. No jah, sest et minu on näiteks see, et kui mul oli heartbreak kunagi, siis mul oli linnas korter või mul on linnas korter. Võtame nüüd. Nüüd sa rääksid sisse. Ühesõnaga, mul oli linnas korter, siis kui mul see heartbreak oli. Ja siis kuna see tüüp käis seal korteris paar korda ja siis kui meil nagu asjad perse läksid, siis ma olin nii dramaatiline, et ma olin mingi, ma ei taha seda korterit näha ka enam, et ma annan selle korter ära. Et täpselt niimoodi tuleb asjad ära kattida. Antsid siis korter ära? Jaa. Tubli. Jah, aitäh. Nii et sina ka viska oma padjapüür. Naaks on nagu tõsiselt okay, ka. Okei, ma ei annu seda korda. Ma tean, et sa ei annu seda. Aga ma tegin seal mingi täiesti nagu muudatuse, et ma tegin seda korda täiesti ümber, et ma, nagu ta ei oleks siin olnudki. Sest ma olin mingi, et kõik nagu ongi, et nagu, et kui sa oled temaga seal voodis maganud või ta on seal, või nagu ta oled seal korteris olnud, siis sa oled järsku mingi, lähed sinna korteris. Ma tundsin, et kõik meenutab nagu mitte teda, vaid nagu, neid hetki, kus me olime koos, ma ei taha sinna korteris minna, ma ei taha mitte midagi, see teeb kõik haiged, et ja siis ma lõpuks jäänud see korterit ära, sest et on hea korteris on heas asukohas, ja siis ma tegin sellist ümber vaata, minevikus siis, ja siis, ja siis ma sain üle. Kas ma saaks ja taha selle tirtsu tähele? Krikets. Lähme edasi. Et jah, ühesõnaga, küll sa leiad uue šlongi. Viska, ja. Jah, et nagu viska ära, et sa teed endalist haiget. Pärast hakkame kirjutu no aale veel enda pattedega tegema. Afganistani unine veebiseks. Hei, hei, teete väga ägedat asja. Minu lugu ulatub aastasse 2011, mille ma olin 21-aastane. Nüüd 34-aselt on sellele muidugi naljakas mõelda. Ma sebisin tolla ajal ühe Eesti sõduriga, kes oli Afganistanis sõdurina missioonil. Me polnud ka paar, aga olime mõned korrad näinud ja seksinud, kui ta Eestis oli. Ajasime siis MSN-is mesijuttu, issam MSN-i ajad. MSN-is mesijuttu, mis läks aina intiimsemaks kätte. Nägime teinedest videos, kuigi see kvaliteet oli nagu oli. Kuna tal oli täiesti oma ruum seal, kus teisi ei olnud, siis ta mainis, ta oli mingi kõrgemal ametipostil, et võiksin end tema ees rahuldada. Alguses ma lõin põnnama, aga siis mõtlesin, et elatakse ju ainult üks kord. Suunasin siis kaamera nii, et oleks näha, mis mul seal allpool toimub ja asusin tegutsema. Ta ikka alguses tegi erutavaid kommentaare, aga mingi et enam ei teinud. Unustasin isegi ära, et üldse vaatab ja viisin end orgasmini. Polnud varem veebiseksi teinud ja see oli isegi parem kui eeldasin. Kui kaamerale uuesti pilgu heitsin, siis istus tüüp mugavalt oma kontoritoolis ja magas hambad laiali. Nojah, sellepärast ta siis üks, et enam midagi ei rääkinudki. Ma ei hakanud üles ka ja ma läksin MSN-ist ära. Ühtpidi oli see väga piinlik olukord, sest kellel veel on ette tulnud, et mees jääb magama, kui see ennast tema ees rahuldad. Teistpidi oli naljakas ka. Järgmisel päeval kukkus sõdur ette ja taha vabandama, et sõduri elu on nii väsitav ja ütles, et peaksime uuesti proovima. Saatsin ta kukele, sest väga ei tahtnud ennast samasse olukorda panna. Pärast seda vahejuhtumit vajus meie suhtlus vaikselt nagu nii ära. See oli esimene ja viimane kord, kui niimoodi kellegi ees veebiseks tegin. Juu vast mingi trauma jäi hinge, et äkki tuleb uuel tüübil ka jälle uni peale, kui mina samal ajal seitsmendasse taevasse jõuan ja seda ometi ei taha.
nagu kuigi see on päris seks, siis mina olen kuulnud seda, et nagu nii-öelda peale seksi, siis mehed nagu nii-öelda on väsinud ja naised just saavad seksist energiat, et seepärast mehed alati vajuvad ära ja naised on nagu... No aga ma sellest suhtes ei saanudki aru, et kas see mees väsind. Siis pani nagu ise samal ajal pani pihku, äkki ta sai juba paugu lahti ja siis ta jäigi magama. Ja. Või ta lihtsalt istus seal nagu kuridi järelvalveametnik ja vaatas, kuidas sa... Ma arvan, et ikkagi see, kui see on nagu baby seks ikkagi, et siis mõlemad... Ta, no jah, et ta pidi ka ikka midagi tegema, mitte lihtsalt ei vahi seal. Noh, ja saigi oma paugu lahti ja tudu tuli peale, noh. See on jah, et oli kui Step Kärsine koolitusel, kus ma olen rääkinud, ma lingame koolitusel. Ma olen ka. Et siis ta seal ütleski, et ei tohi meeste peale kurjaks saada, et kui nad magama jõudsid, on tõesti, et nagu nendel läheb energia ja naistel tuleb lihtsalt. Aga kas sa oled kunagi baby seksi teinud või? Ei ole. Nii, aga kuidas sa oled siis? Ma olen päris eksident. Ei ole. Ma olen küll. Tegel. Kelanit ei toonud kurg. Mina ei ole ka kunagi veebis. Mõtled, see tundub nii awkward kuidagi. Tead, ma ka ei kujuta ette nagu, et... Nagu... Ja mine, mõtled, ma olen rääkinud vestuotatel ka, et minu vast nagu, vaata, kui mees teeb oma peeni, noh, saadab mingi peenise pildi, et vaata, peenis sa saad nagu ilusti pildistada, aga ma ei... See vagin... Kuidas sa teed vaginast ilusat pilti, et saad mingi näe võtta? No ei, pilti ei saa teha, aga ma mõtlen isegi videos, ma ei tea, ma kardan, et ma naeraks vist terve aeg, nagu, kuidas ma olen seal mingi sensuaalne, samal ajal muisu vaatab mind kaamerast või nagu... Ma ei tunne, et see oleks liiga awkward, et ma ei... Plus ma ei usalda inimesi piisavalt. Ma kardan äkki, et miks screen recordi ja saad pärast laiali. Ei, no ma mõtlen lihtsalt seda, et sul on olnud ju sükseid nagu pikama suhteid. Et noh, et siis nagu üldiselt ju tehakse, et mul on nagu see, et mul ei ole kellegile, kellel ma saada Märtenile Selverisse korraks saadun ruttu mingi tuti pildi. Aga Kardo saatis sulle kogu aeg oma peenise pilti, isegi kui sa poodi läksid. No jah, aga see ei olnud eriti erutav. Mulle, oli. Mulle vähemalt mitte. Aga see ei ole ka veebi seks. Mul oli, no jah, selles mõttes, aga mul, kui see oli pikama suhted, et mul nagu pigem ei olnud seda, et mingi veebi seksi teha, et mul lihtsalt see pingviin sai kuumad ajaga ja ma veel mingi, et ma mäletan, ma kinkisin oma kaasasele siis, kui ta välismaal töötas, ossin ulakast, oli niuke pocket pussi, aga see oli nagu uhkem niuke elektri. Ja Kardol oli ka see, aga ta oli mahti. Sinna sisse. Kid you not? Jaa, promo talle. Kerit. Okay, keritlises ette. keritlises. On küll suur, jah, ma olen näinud. Me oleme nii close, vaata. Ühesõnaga, et ma... Mõte läks kohe ära, kord on peale mõtlema. Ma olen nii kaua valaine olnud. Aju ei tööta. Aga ma olen täägi selline, et mikke tahan nagu veebiseksi teha. Mitte veebiseksi võid nagu vürtsi hoida, et siis ma ongi see, et kui ma olen suhtes, siis ma ei taha, et osid nagu igavaks tähelis, ma läksingi lingami koolitusele, ossin mingid mängu, et mul on suur kast mängu asjadega, nagu, et nagu... Hallo! Et selles mõttes, et ikka ei oleks nagu lõbus ja fun, vaatame, käerauad, kõik asjad. Ei, ma saan aru, jah, aga ma lihtsalt mõtlen nagu see veebiseksi teema. Ma ei tea, ma ei tohi tegelikult tšaatsia asju, mida sa pole ise enne teinud, nii et võib-olla ma peaks... Aga ma ütlen kellega sinuga keelest. Ei, no kui me lähme näiteks, me toob 1. juuni Võrus vestuõhtus, me mööseks sinna, ma võin minna teist tuppa. Ma just otsin, et me oleme ühes toas. Ei, ma olen koridori. Ei, need, et ma taas magam ühes voodis, ma mingi lalalalala. Aga no, sõbranna tahtis proovida, pole midagi teha. Tead, mis mul praegu meelde tuli või? No. Kui me ulakest rääkisime, mul tuli meelde, et me pole ühtegi sõna sponsoritest põhjus. Et nagu ulakas on meie sponsor näiteks. Jaa, selles suhtes, et väga hea, sest et ma tean, et inimesed, mis Märten ütles ka, et inimesed on hakanud esimest 10 minutit skipima ja nüüd on tüngte ja kulul. Nüüd tuleb promo minutit. Kuulake ära, ise tahate neid auhindu saada ja raha, et kus see tuleb siis. Teeme ruttu, me ei tee 10 minutit, teeme 5 minutiga. Meil on siis Boost Casino. Kes annab sula raha hooaja lõpus parim kirja. No ma tegelikult, et ta päris ümbrikuga tuleb. 2500 eurot siis hooaja lõpus parimale kirjale ja siis iga episood siis Boost Casino merchi. Näiteks need joogitopsid, pusad, värki särki, nii et aitäh Boost Casino. Siis nagu mütsi ulakas kaunitar, kes annab siis kinke koti. Ja meil on siin erinevad ulaka tooted, näiteks selline uhke. Mul on sarnane. See kink, kas see väikesem asjagi perse või? Ei, see on vist läheb, see käib niimoodi sisse ja see pidi kliituri peale vist minema. Aga üks läheb perse ju siis.
no kui sa nii pidi paned, siis saab kanna, jah. Saad ise vaatad ja siis see pidi mingi mega uhke olema, mega teemas. Ja mis salajutu, või see ulaks kaunitel pole seda öelda, et salajutud sooduskood kehtib ainult e-poest, e-poest see kehtib igavest ja kärgeb poodi koha peale mingi, et tellige netist ja siis te saate selle minus 10%. Ja sooduskood salajutud, mida sa vehid sellega, kehtib ka Medironis ja Medironis on igast head paremat kraami. Võib ootan, et hooaeg läbi saaks, et ma saaksin need naifi tooted. Selle ma võtan endale, et ma nägin, et sul kodus on see juba. Mis siis on? See on mingi cooling after sun. Ah jah, mul on küll see. Võtta rahulikult. Ja siis see duši keelid asjad, et ma ootan, et saaks see hooaeg läbi saaks koju võtta juba. Ja siis naifi need niisked lapid on üli hea, eriti suvel autos. Ma ei tea, eile oli ka kelanil nägu, või pühapad, et käisime võtta söömas, pärast kelanil nägu nii sitane, see on ihan niisked lapid autos kohe. Sa said minu verd ka ju sellega puhastada. Sinu verd saim puhastada, et ühesõnaga niisked lapid toimivad ja on head. Ja siis muidugi see Hindreku talu. Ja Hindreku talu annab kinke kaardi ühele kirja saatjale ja saate näiteks minna siis Raborestosse, mis on super tore. Head suvine. Toidud ja siis on nüüd mõnus nüüd trenn ka tegelikult, et mul oled käed pärast mega valusad. Mul ei olnud, sest Märten tegi enamus töö ära. No meil oli see, et mina istusin ees ja Jaanus Saks istus taga ja siis me nagu koos tegime. Ja ma tegelikult ma ei tea muidugi sellele, et hetkel kui see episood välja läheb, et kas meil on veel salajutude piletid, enne oli 12 neid alles. Mm-hmm. Ma mõtlen Hindreku talus siis suvepäevad. Aga kui suvepäevadele tulla ei saa, siis minge ikkagi Ticketeri lehele, pange otsingusse salajutud ja näete Haapsalusse lähme, Jõgevale lähme, Märjamaale. Ja piletid on Jõgeva, Haapsalu ja teine üritus Pärnust. Pärnu on esimene on täiesti välja müüdud. Ja 150 piletid. 150 piletid, retsent. Ootame teid siis 11 juuli ka Pärnusse kindlalt. Nii et jah, ja ma ei tea, näeme vestlusõhtutel. Ja kuskile, oota, kus meil järgmine vestlusõht on üldse? Võru on nüüd praegu. Ongi Võru. Kuskile me võtame selle Max Factory kingikotiga kaasa. Et, meil on Max Factoryilt kingikotte, jah, et me võtame Pärnusse kindlasti kaasa, võtame ühe Võrru. Ja ühesõnaga, mul ei mitu on ühesõnaga, et me võtame neid kaasa. Ja kes tulevad siis suvelaagrisse, saate ka Max Factoryilt kingikoti. Ja muus, by the way, mul on tänane meika tehtud Max Factory asjad. Sama, mul on see, ma tegin malli juures meikis, ma käsin Märtani lapsi hoidmas ja siis ma nägin, et sa olid selle kastis, nad on siis meile ka kastid, siis oli see kast seal vannitoa selle peale, aga mina ise kasutan ka, mul on ripsend haritud Max Factory, mul on see puuder, põse puna Max Factor. Sul on ikka ripsend haigelt pikad. Ei, praegu mul on kleebitud peale ka. Ei, nagu ma värvin alati enne, kui ma kleebin ka, aga ühesõnaga, et mul on tegelikult enda ripsend kasti pikad, aga mulle meeldib, mis see volüümi annab ja Max Factor on nii hea ripsendus, lihtsalt I love it, nüüd must ja kuldset detaili. Jaa, sina said selle, mina ei saanud. Ma sain sellist, kui ma nendega kohtumas käisin alles. No, võt. Aga igatahes jah, et aitäh sponsoritele ja siis thanks, et kuulasite. Ja nüüd me lähme edasi. Minu kord vist on nüüd. Jah. Kõige ma võtsin just kommi suhu, aga. Nii. Natuke peerust. Peerust. Natuke peerust ja üks kogemus vibraatoriga. Esiteks naistele, kõikidele naistele, esiteks parim viis salaja peeretada on väga lihtne. Lähed kas vetsu või eemaldad ise. Eemale ise. Eemaldad ise. Eemaldad peeru. Käsid siis. Ma räägin, et miks ma valesti loen, on see, et ma loen hästi kiiresti. Me saame aru. Õpi lugema. Või eemale ise ja valid. Eemale ise. Või lähed kas vetsu või eemale. Või eemale ise valid. Kasuta komasi, kurat. Või ise valid ja tõmbad kannikad lahku. Võid 100% kindel olla, et häält seal ei tule. Häält seal ei tule. Mul oli komsus. Häält seal ei tule. Okei, ma alustan uuesti. Oh my god. Kõikidele naistele. Esiteks, parim viis salaja peeretada on väga lihtne. Lähed kas vetsu või eemale, ise valid ja tõmbad kannikad lahku. Võid 100% kindel olla, et häält sealt ei tule. Olen seda aastaid kasutanud ja toimib. Ma ei, kohe tahan tule. Side note'i, et järge palun tehe seda. Sa lähed sinna vannituppa ja siis mõtled, ja siis alased peeru ja siis on mees. See on kõige kõvem peer, mida sa iial kuulnud oled. Sest, nii et ma ei tea, miks see Liina Sepp meile valetab siin praegu. Täiesti õige, sest et... Hater. Sest et see oli need TikTokis, mul tuli ka see, et kõik on mingi ja siis see tuli see Stitch sellele TikTokile.
kõigil, ärge tehke seda, it didn't work. Palun, ja tehke. Ei, see ei tööta, ma proovisin ka selle kirja peale. Ma proovisin ka. See ei tööta. Võtta, kuna istus kannikat. Lööge maha mind ausalt. No reaalselt. Nii, et, nii, jätkam. Järgmine on siis väike lugu korrast, kui olin esimest korda suhtes. Mina olin 18, tema oli 19. Selline maamees oli, aga mulle ei natuke igavaks. Pole enam ammu koos. Nii siis olime eri linnades ja tema võttis osa mingist loosist, kus võitis väikse vibraatori. Läksin mõni päev hiljem tema juurde, rääkis mul oma võidust. Küsin, no, et kus see vibraator on, et kõlab ju huvitavalt. Mille peale tema lauses jumala kindla tooniga, et andis selle ära. Küsisin, miks ometi. Tema lauses, et see oli nii väike, et mida sa sellega teinud oleksid. Polnud selleks jaoks ühtegi vibraatorit oma silmaga näinud, aga kiisuga tunnetanud. Aastat möödas, siiani mõtlen, et oleks mul see väike kasuti vibraator ikka alles ja teeksime koos suuri tegusi kõike heade päikest. No samas see oli selle mehe auend, et noh. Jah. Aga samas see oli suhtesest loogiat nagu seeldud, et nagu kastad meie kasutamist. Vaata, võibolla see mees ei teadnud nendest mänguasjadest eriti midagi, et vaataski, et ma arvan, et see oli äkki mingi siuke pullet vibraator. Mm-hmm. Vaatas, et noh, mis sellega ikka teha, aga usu mind. See väike. Enamus naisi suudavad selle väikse vibraatoriga rohkem korda saata, kui paljud mehed oma päris longiga. Ma nägin muuses väga naljakat TikToki, kus üks naine ütles, et teda hullult ajab kettas ja häirib see, kui mehed saavad vaata liiga kiiresti ja mitte see, et nad saavad liiga kiiresti, vaid nad hakkavad kohe, et oh my god, I'm super sorry, vaata, et seda ei juhtu tavaliselt. See naine on mingi, jah, et I don't care, vaata, et mida sa vabandad, et su töö ei ole veel läbi, vaata, sa ei pea vabandama, et ega see peenis nagu nii suurem asi ei olnud, et ma ootan, et sa mind kuidagi teistmoodi lõpuni viiksid, et su peenis isegi mängi üldse sel rolli, et sa võid täiesti maha rahuneda ja käed käiku lasta või su... Ja. Et nii, et mehed, kui teil on... Ärge vabandage, ärge vabandage, kredi käed tööle ja su vabandus palka ei maksa meil. Vabandus ei anna midagi. Orgasmi kindlasti mitte. Nii. Oh my god, kui pikkiri see on. Aga okei, okay, pohvi, ma lähen. Ma olen siis pand, ma ühe pika kirja. Ma sukeldun sisse. Me jäime ikka kokku. Tere tüdrukud. Bla bla bla, okei, okay, me oleme tuusad. Kui te kunagi lugesite ette kirju Red Flagid meeste juures, siis kõlasid paljud väited seal minu eksi kohta. Tahtsin juba varem kirjutada, aga täna õhtul, kes see tunne nagu torkas mul pähe idee. Kuidas oleks, kui kirjutaks teemast kõik need asjad, mida mu eks tegi, aga ma jäin temaga ikka kokku? Nimelt nende aastate vältel kohe algusest peale tegi mu kallis ex-boyfriend asju, peale mida ma oleksin pidanud oma kaks sokki ja suusad kokku pakkima ja head aega talle virutama, aga ma ikka otsustasin temaga koos jätkata. Minu elu esimene Rootsi fucking cruise. Olin sunnitud minema oma eksijada sõpradega, kes olid kõik mulle suhteliselt võõrad. Mõte kõlas hästi. Olin just saanud värskelt 18 ja maailm oli minu jaoks valla. Tema oli see aeg 19-20 ja see maailm ja väiksed paljud väiksed krippkotid ja asjad olid tema jaoks juba aastaid valla olnud. Kristina Rootsi müüs nüüd talle. Sattusime siis sinna cruise. Sattusime sinna kruisile vist reedesel päeval. Ilmselt enne seda reedest päeva ma temaga kuni kolmapäevani ühendust ei saanud, sest tal oli vaja haigelt pidu panna. Ja ma paanitsesin kodus ja istusin ukse ees ja ootasin nagu koer, et iga hetkselt tema võiks sisse tulla. Ossime peale leppimist piletid. Mina ossin, tal polnud raha. Jõudsime siis laevale ja tuli välja, et jagame tuba ühe teise paariga. Meist aastakese vanemad neiu ja noormees, kes olid juba pikemat aega koos olnud ja neil ei olnud probleemi mulle terve esimese õhtu iga viie minuti tagant sosistada. Hei, see pole ikka päris okei, kuidas ta sinuga käitub. Tol hetkel säiris mind, aga praegu mõtlen, et tegelikult nad olid väga armsakesed. Ilmselt nad nägid pealt, kuidas mu eks siis istus mul põhimõtteliselt peal. Ignoreeris mind, karjus mu peale terve seltskonna ees korduvalt ja ma ei segaks teda, kui tahtsin midagi öelda. Vaatamata sellele, et nägin imeline too õhtu välja, otsustas mu eks alla kaanjada terve pudeli tekiilat ja minna tantsulaval teise naisega tantsima. Nägin neid, tormasin vahele ja kujutage ette, mu mees tegi näo nagu ta ei teaks, kes ma olen. Ega ma kaua seal ennast lolliks teinud, jooksin tuppa tagasi. Imestan, kuidas see võimalik on tänase päevani, sest mul isegi kaine peaga ei jää kunagi need toad meelde. Aga tuppa ma jõudsin. Seal toas ma siis istusin ja mõtlesin. Varsti tuli tuppa ka mu mees, kes ei teadnud ju, kes ma olen, ja teatas, et tahab lahku minna. Reedesel päeval, kaks päeva to go, me olime literaali kruisi peal koos, ühel laeval, ühes kajutis.
ei, aga see oli kõige loogilisem asi, mis tal suus too õhtu tuli. Mina lihtsalt vaesekene jooksin laevatekile oma minikleidis dramaatiliselt. Õues vihma sadas ja torm tuiskas, juuksed lehvisid ja laev kõikus. Istusin õnnetult seal tooli peal ja üritasin telefoniga helistada ükskõik kellele, et ma poleks üksi. Ei, keegi ei võtnud vastust, ma olin keset vett ja seal polnud levi. Halloo! Seal istudes tuleb siis ühel hetkel mu kallis eks järgi ja küsib, kas ta saaks mu käest raha, et saaks jooka osta edasi juua. Sellest ideest keeldudes tuli minuga jutustama mingi lokkis juustega mimm, kes uuris, kas me oleme eksiga muidu koos või tal on vaba voli minna temaga kuskile koridoris eksima. What the fuck, normaalne reed õhtu küll. Ja see oli ainult esimene õhtu, mida ma mäletan kõige eredamalt, ega seal midagi paremaks ei läinud. Järgmine hommik läksime seltskonnaga Rootsi peale pohmellis jalutama. Pooled jäid tuppa ja üks konkreetne mees oli ennast koridori lõppu kellegi suvalise inimese tuppa lukku joonud. Jah, keegi ei saanud sinna sisse ja ta ei saanud sealt välja. Pikalt, sest tal polnud pükse. Kus olite püksite, mõtlete, ta oli need täis kusenud ja tuppa ära kaotanud. Kui ma õigesti mäletan, siis meie toast pidi noormees talle järgi minema ja ära toomada põhimõtteliselt süles nagu beebi. Mina maandusin Rootsi maa peale nagu väike kartul, pitsaamad seljas, silmad paistes ja väiksed nagu viinamarjad. Eks laupäeva õhtu oli reede omale sarnane. Joomist oli ja mu marki tehti ikka korralikult maha, aga ma lasin ka ennast väntsutada for the drama. Pühapäeva õhtul Tallinnasse jõudes otsib eks oma telefoni toast lahkudes. Kotid pakitud, voodid korras, koristaja ka juba uksel ootamas, millel siseneda võib, aga telefoni mitte kuskil. Ei tea. Arvan siia, et tegemist oli tugeva karmaga ja et mul on ikkagi mingid üleloomulikud jõud, kes karistavad mulle haiget tegijaid. Aga sealt ta ei leidnudki oma telefoni kunagi. Lahkus laevalt ilma telefonita nuttes telefoni üle. Kuna see oli ta ainuke asi kodus, millega sidet hoida välismaailmaga, siis muidugi palusta mu käest, kas ta võib minu juures natuke aega toibuda ja mu läpakad kasutada ja telefoni laenata. Noh, ja nii see läks edasi. Ma ütsin talle muidugi jah kahtlemata, sest see trall polnud veel läbi. Peale seda ma oleksin ta pidanud kindlasti maha jätma, aga ma ei teinud seda endiselt. See jutt nüüd räägitud, aga kuna see kestis veel kaua edasi, siis neid jutte on veel. Pean mainima, et kruiisile pole ma rohkem nõus siiani minema. Ja mehed, see on just kõige parem koht, kus oma naisest lahku minna. Järgmise korrani. Oh, pikene. Ma olen ka TikTokis näinud neid trende, vaata, et things my ex did, but I still stayed with him. No, selles suhtes ma võiksin ka ilmselt kuridi raamatu kokku panna, mida kõike ma... Ja, no sa panedki. No konkreetselt panengi tegelikult raamatu kokku. Et edu talle selle raamatu lugemisel, aga... Aga mis on vist kõige hullem asi, mis sul on tehtud? No selles suhtes kindlasti ma arvan, et päris hull oli see, kui ta ju üritas puruks nussida ja siis selle mingi teist naist Pärnus peol ja siis oli igal pool Delfis ja igal pool üleval. Ja siis ta üritas mulle ja ajakirjanikule väita, et ta sai korki. See oli nagu väga piinlik. Jaa. Aga kui ma mõtlen nagu asjadest, mida ta tegi, ütleme, koduses keskkonnas, siis ma olen vist blogis ka selles kirjutanud või äkki ma olen isegi siin rääkinud, ma ei mäleta. Aga see oli ka mingi suht meie suht alguses, kus ta ükskord tuli keset tööd, mingi täiesti segi peaga, silmad suured kui tõllarattad, ma ei tea kust on ja ma ootsin teda mingi pool ööd. Ja siis ta tuli ja reaalselt vaatas mulle näkku ja küsis, huvitav, miks keegi teine siin nussida ei taha. Ja me olime kaks kuud, maksimaalselt kaks kuud koos olnud ja ma olin nüüdki minu musu. Nii cringe, aga no. No ma vaid saan aru, miks sa, et kui mina jooksen mingi kellegi järgi, siis sa äfardad. Jah, sest et vaata, mul tekib see, et run, no ei taha, vaata. Aga ma tean, ma ei ütle, et kõik on läbi elanud, aga ma arvan, et väga paljud on läbi elanud seda, et pärast mõtled, issa, miks ma lasin endaga niimoodi rääkida või miks ma lasin ennast niimoodi kohelda, et nagu nii rõve ja alandav. Aga minu teooria, kuhu ma olen ka jõudnud oma raamatu kirjutamisega, ongi praegu see, et sa lased endaga käituda nii, nagu sa arvad, et sa väärt oled. Ja mul oli tolle hetkel, ma olin vaimselt väga perses kohas ja ma arvasin, ma tahtsingi ennast karistada. Ma olin mingi, jäpp, see on see, mida ma väärt olen. Ja. Aga enam ma nii ei arva. Minu enese hinnaga on siis praegu küll alla kuradi piinus. Mul on laes. Sul on hästi praegu, jah. Selles suhtes, et minul on lihtsalt mingid nõmedad olukorrad, kus on mingi, et üks tüüp, kellega ma olin siis koos enne Siimu, just autos rääksin sulle ka, et mingi kohe mingi käest laitis mind, siis ta sebis mu sõbrannat.
Ja siis kui ta vahele ei, siis ta hakkas mind nagu sõimama. Ja nagu mölisema üldse, et mis see minu asi üldse on, et ma mingi... Okay. Nii et siis kui mul oli... Võtta, et siis kui mul oli nagu ka enne Siimu veel üks teine mingi soe ja tema jäi vahele ja tema vabandas, siis ma olin taega mingi oh my god. Nii palju parem mees. Ja, sest et vaata, kui eelmine sõimab sind, kui ta vahele ja teine nutab ja vabandab, siis saad nagu mingi okei, okay, et ta siis tõesti tunneb ennast halvasti, et nagu seda ta hakkab mu peale karjuma, sest ma mäletan, et kui see järgmine jäi vahele, miks kõik petavad? Miks nagu? Ma ei tea ka. Ja, ja siis, ja ma ei petaks kunagi. Ma ei petaks sind kunagi. Ma ei petaks üldse kedagi. Ma ei saa pet... Nojah, lähme edasi. Vahet ei ole. Vahet ei ole, jah. Need petmised. Nii, inimesed petavad erinevatel põhjustel, aga... Nii, Invavets. Tere. Olen mees kuulaja. Juhu. Tere mees. Tere mees ja otsustasin jagada enda humoorikat lugu. Nimelt olin gümnaasiumi ajal värskelt tüdruksõbraga suhtes. Käisime mõlemad samas koolis ning elasime ühikas. Mõistagi elasime eraldi tubades. Kuna veri võimeldas ning polnud kuskil kohta, kus asjatada, tuli minul mõte mure kuskil vetsus lahendada. Mõte tundus erutav meile mõlemale ja adrenaliinipakku. Olime parajasti kaubanduskeskuses, kus nägime Inva vetsu. Ega väga selge peaga enam ei mõelnudki. Taha asjatada oli suur. Pidime ainult mõtlema, kuidas me sinna siseneksime nii, et see tunduks veider või kahtlane. Ma enne, et tegemist oli suure kaubanduskeskusega ning rahvast vooriselt eestpidavalt mööda ning mõned seisid seal ka vahetusläheduses. Teeskesin siis abitud invaliidi, keda tüdruksõbur peab aitama potile. Järgmine hetkel olime seal seesin kasusime asjatama. Poole vahekorra pealt oli adrenaliin minust võitusan ning tundsin, et kõhus keerab ning pean oksendama. Katkestasin tegevuse ning õnneks oli vetsupott kohe lähedal. See öökisin põlvitades seal samas, poolpõlest sürk tagataustal. Pärast seda tundsin ennast paremini ning ega siis tegevustki poolele ei tahtnud jätta. Jätkasime siis sealt, kus poole jäi ning saime asjatatud. Tagasi vaadates on veider mõelda, et mida kõike võid tegema, et sugutungi leevendada. Kõike head, Mr. Ma reaalselt kujutan ette, kuidas ta mingi liipas, kui tegi sinna Inva vetsu. Aga nagu ma siis sellest olen, et esiteks, miks ta ketti pani ja teiseks, adrenaliinist. No ja, aga miks ta edasi seksis? Või nagu selles suhtes ma saan aru, miks tema tahtis edasi seksida, aga mulle oleks küll nagu nussi tuju nagu noaga lõigatud, kui mees mõi full ketti paneb. See on nii cringe kuidagi. Vastiks sulle, et... Jah, et ma ei tea, minu mõttes on... Vaata, me kunagi rääksime nende meeste ikkidest, on ju. Minu mõttes on nii ikku, mehed on mingi hädised või mingi... Jah, olen meel. Tõbised, üles, saa terveks. Mida sa oksendad, Kroos? Okei, okay, nagu see, kui tänad on nagu... Okei, okay, siis sõltub vaata. Okei, okay, ma pean ka ütlema, et see sõltub. Märten oli just kaks nädalat köha ja köhis nagu ta sureks tiisikus ja see oli väga seksikus. Okay, I loved it. Et kui sul on nagu see, et kui sul ei ole tundeid enam selle meie vastu, ta on haige, saad nagu mingi võta kokku ennest, mida sa hädised sinna, see on nagu hästi nüüdke. Ei, ma tõrv. Aga kui see on sinu musu, siis saad mingi, oh my god. Ei, seda muidugi, seda muidugi. Aga mida ma vihkan meeste puhul, mida ma vihkan, kui nad vinguvad. Ma vihkan üldse, kui inimest vinguvad. Ma vihkan vingumist. Ma rääst vihkan, miks vaatame teise. Sest ma vingun kogu aeg. Vingud või? Jaa. Päriselt või? Minu meelest küll. Ma ei tea, ma pole küll tähele pandud. Võibolla sul on aju mõõdi peal. Võibolla see vingu, sellise vingu vähelega. Ma vihkan vingumis häält võibolla. Ma räägin hästi toredalt. Vingud toredalt. Mul on elu perses. Ei, ma ei tea. Ma vihkan, kui mehed vingu. Ma mingi ei ole macho. Jah, ma arvan ka, et ära oksenda. See on nii cringe kuidagi. Mul on üldse see, et mul on oksendamine ajab nagu mind oksendama. Mul on väga, väga kerge oksirefleks. Ja kui nagu... Miks sa oksendad? Lihtsalt lõpetavad kuidagi, ja, kui viitsid. Mina küll edasi ei seksiks. Ma ei suudaks. Ja üritin mingi invavetsus ka veel, kui see kaubandus. Jaa, mingi gross, nii näästi, mingi sitane, mingi... Ma mäletan, kui ma olin ka noor ja siis... kas ma olin äkki... Ei, ma ei olnud... Ma olin äkki mingi 7. klassis. Siis... Sa magasid invavetsus kellega? Ei. Siis ma mäletan, mul oli ka... Ma hakkasin oma paralleelklassi vennaga timmima. Kes oli tegelikult algklassides mu mega suur pulli. Tead, mulle, ma pean ikka läbi mõtlema, mis meist, aga ta oli mu mega suur pulli. Nagu ta oli... Okay, nagu reaas, you're damaged. Ma olen väga damaged, sest et ta oli selline nii pärises, et ta vanemad käis, nagu minu vanemad ja tema vanemad käis nagu kutsuti koolist, et ta kiusas mind retsilt. Ja siis 7. No võibolla, et see pärast kiusaski, et ma meeldin talle. Ja tegelikult ma ei tea, ühesõnaga, 7. klassis
mingi switch käis, siis oli, et ma meeldin talle ja siis me hakkasime timmima. Siis ma mäletan, me käisime koolis seal niimoodi kõik all korrusel, nagu täiesti all, kus oli nagu peaaegu keldriuk, siis käisime seal eest tätti panemas. Saad sa aru, ma räägin teile ühest oma eluunistusest, mis mul oli, kui ma käisin koolis, nii põhikoolis kui keskkoolis. Mu eluunistus oli, okei, põhikoolis, keskkoolis mul oli juba peika olemas, aga ta ei käinud meie koolis, vaata. Aga põhikoolis mu eluunistus oli, et ma meeldiks kellegi üle, siis ma saaks ka koolis käest kinni hoida ja tatti panna, aga ma ei meeldinud kellelegi. Aga meie suhe oli saladus, nii et sõbrast ma käisin seal algurel. Ma ei tea isegi kumb hullemad. Aga mind ei tahanud keegi isegi saladus üks aga, nii et see oli erit räige. Aga sellega oli see, vaata, et kuna vaata, no tema oli mu see pulli on ju, ja siis tema see kõrdi, no kuna ta oli mu paraleelikes, siis tema nagu need klassipoisid mõned olid ka, siis kui ma ta nii-öelda secret girlfriend olin, siis keegi juba saame täna. Oh my god, su bar on lihtsalt nii algust peale nii low. Päriselt, ja, kas sa läksid sinna psühholoogi juurde? Because you need it bad nagu. Ma mõtlen seda kogu oma südame armastusega. Ei, kas sa saad aru, kui ma mõtlen, et kui ma päriselt läks psühholoogi juurde, ma arvan, et ma saaks sa teeks mind rohkem katki, siis ma saaks aru kui katki. Jaa, aga see oleks, tegelikult see ongi hea vaata, et kui sa eladki päriselt kõik need asjad päriselt läbi ja tunned läbi, siis see on nagu tehtud vaata, muidu ta kogu aeg simmerib kuskil in the background vaata. Võibolla, jah. Nii et... Mul ei ole teraapiat vaja, I have my podcast. Okei, tegelikult see suhtes, et ma isegi ei mõelnud, see tuli mulle praegu alles, ma olen asjad nii ära blokkinud. Jaa, jaa. Et ma hakkasin praegu mõtlema, et jah, et noh, et umbes, et me käisime kumbes salaja mingi musutamas seal alla, noh. Ja nüüd siis ma hakkasin, nüüd nagu ma olen enamus asjad ära unustanud, ma blokeerin ära kõik, mis on tegelikult nagu nõmedad asjad on tegelikult, kui ma praegu mõtlema hakkan tõesti, et mingi secret girlfriend. No aga endiselt positiivse külje pealt vähemalt sa olid kellegi secret girlfriend, ma olin nii gross. Ma isegi mäleta, kuidas see jõudis sinna nii, seda terased nagu... Ja miks ma, ja kõige haigem on see, oh my god, oota, okei, ma räägin sellega ära, see on nii persis. No. Siis see tüüp enne Siimu, kes mind pettis on, jah. No. Ja siis mingi sõimas mingi, kui ta vahele ei. See oli mu klassivend, kes mingi kiusas. Kaave! See oli mu nagu algklasside klassivend. Nagu, siis, sul ongi mingi laavende kiusajate vastu. Ma ei tea, või need käitud muga sitasti. Et kui sa käitud muga sitasti, siis ma olen hooked. Et kui sa oled vastu tore, siis ma nagu... Aga tead, öeldaksegi ju, et vaata, need mustrid tekivadki niimoodi, et miks näiteks inimesed, kes on vägivaldses suhtes tihti, lõpetavad uuesti vägivaldses suhtes, sa ei tee seda tahtlikult, aga su aju jaoks on nagu... tuttav muster, siin ma olen olnud, seda ma tean, vaata, ja kõik muu tundub weird kuidagi. Sest, et aga ühesõnaga ma nagu ma seletan selle ära ka, et see oli need, et ma läksin sealt koolist minema teise kooli, et ma ei näinud seda klassi mõnda aastaid. Ja siis Lambis Shooter siis saime uuesti, nägime üle pikka ajastu, tuli ma ka juttu rääkima ja siis tärgmine kirjutas. Mul on mingi, et sa nägid niilus välja, kuigi see oli niimoodi, et mul ei see paruka ervan, et mul ei see kuradi... Blond parukas. Ei, see roheline parukas. Ja ma jäin ennast nii purju, et ma jäin sinna paari letter magama, et ma ei tea, mida ta nägi, et seal ilus oli. Aga siis me hakkasime suhtlema ja siis me mingi hängisime, et siis ta oli nagu tore mu vastu alguses, obviously. Ja siis ma mõtlesin, et kuidagi, ja ta meeldis mulle, kui ma algklassides olin, siis ma mõtlesin kuidagi, et oo, et mingi noor Kristina praegu oleks mingi, vaata helvaatud. Ja siis sealt läks päris kõik, sest et noh, inimene oli ikkagi väärtus. Oh my god. Aga kõige aeg on see, et ma hakkasin praegu tõuma, et ta oli mu pulli. Ja see, need ei ole ainuks, ma olen ka oma pullid, aga teeks kulge, ma teen üleskutse praegu kõikidele podcasti kuulejatele, et kui Kaja teeb supitona, siis meil on vaja Kristinele teha psühholoogitona. Ma teen eraldi konto. Mul on raha. Ei, mind juhita, sa ei lähe muidu ju. Ei, okei, lihtsalt kirjutage, soovitage mingi. Tegelikult ma nüüd praegu mõtlen korra, et nagu mul käis realization, ma pean minema. Jah. Soovitage lihtsalt mingi hea psühholoogi, kes teeks mind korda. Jah. Isak või korma. Ei, aga no, ega põhja saab ainult üles tuli. Ei, nagu reaalselt siin ei ole. No näed, podcast aitab... Aga samas Siim ei olnud mu pulli. No vau, wow, üks ei olnud tõesti. Ja tema nagu, tema käitus ma ka, nagu see mõttes, et ikkagi nagu hullutavate temaga oli natuke teisugud, et ta mingi hullut tegi mulle asju kõik ette taha ära. Ja tead, ma ei taha sellest Siimust rääkida. Okei, lähme edasi. Yes. Bye bye baby, goodbye. Minu lugu leidis aset 2014 aastal. Olin siis 20 aastane. Elasin kooli ühikas ja elasin tavalist ühikeelu. Mul oli hästi tore peika, kes oli suure silmaringiga, nunnu, ja lisaks olid ühes bändis trummar.
Ühel päeval sain aga kaks triipu kätte ja mu maailm varises koos. Mõlemad käisime koolis, elasime veel kumbki oma vanemate juures ja kõik oli nii hirmus. Samas mõtlesin, et juu, siis saame ikka kuidagi hakkama. Kui Pekaga kokku saime, et asja arutada, siis lõhuti mu roosa mull totaalselt. Ta tegi igati kindlaks, et tema seda last ei soovi ja et ma ta elu ära ei rikuks. Mõned päevad hiljem õhtu lühikas olles hakkas mul meeletu verejooks. Ma olin mega hirmul. Kiirabi kutsuda ei julgenud, sest keegi peale toakaaslase ei teadnud sellest. Ma ei tahtnud terve ühika tähelepanu. Toppisin püksid vetsupaberit täis ja kannatasin hommikuni. Siis läksin ühikast bussiga emosse, kus sain lõpuks teada, et on katkemine. Viiti sinna palatisse, kus saad tablaka. Olin seal üksi ja hirmul. Mäletan, kuidas hääletult nutsin terve selle aja. See oskus jäigi sellest ajast külge, kus oskan full on nutta ilma hääleta. Peika oli samas linnas, aga see, et ta mulle toeks tuleks, oli temalt liiga palju palutud. Kui haiglast välja sain, siis helistasin talle. Ta oli väga rõõmsas tujus ja ütles, oigu tore, üks mure vähem. Vastasin talle, et tal on kaks mure vähem ja unustagu mind ka ära ja järgu kunagi minuga enam ühendust võtku. 10 aastat hiljem ja pole teda siieni kordagi näinud ega sõnagi vahetanud. Meie ühistel tuttavatel keelesin talle minust ükskõik, mida rääkida ja nad on siieni mu soovi austanud. Minu hing on aga siieni katki. Mul oleks hetkel umbes 10-aastane laps. Mõtlen tihti, milline ta välja näeks ja ma armastaksin teda nii palju. Olen praegu koos suurepärase mehega, pole iial kedagi nii hoolivat olnud. Tema lapsi ei soovi. Me oleme korduvalt sellest rääkinud ja ta lükkab muudku edasi, toob erinevaid vabandusi ja nii edasi. Mina aga olen nõus lapse soovi maha matma. Juub ole mulle loodud ja usun, et ma oleksin ilmselt kohutav ema. Mul on osaline töövõime ning keskmine nägemispuue. Plus ma ei leiaks kuskilt nii head meest. Mu süda on igate pidi katki ja ma loodan, et ühel heal päeval ma ei nuta enam silmi peast välja. Olete kõige parem kooslus ja soovin teile kõike head. Ma tahaks kohe selle peale, et see, et sul on nägemispuue ja osaline töövõime ei tähenda, et sa oleksid kohutav ema. Absoluutselt mitte. Minul on, minul tähendab, mul ei ole nägemispuuet ja... Kristjan on lugemispuue näiteks. Ja ma ei ole selle peale. Mul on, kõrdi, ma ei oska lugeda normaalselt. No sa oskad teel. Ma ei oska kõva ajane. Ühesõnaga, et see, et sul on nägemispuue ei tähenda, et sa oleksid kohutav ema, et ära nagu seda küll mõtle ja no ma tahaks öelda seda, et et küll sa leiad parema mehe ja bla bla, aga nagu see, mis praegu toimub, ma ei tea, kas sa leiaksid nagu. Aga sa leiaksid inimese, kellega sa nagu kes tahaks sama asju, mis sina. Mina ütleks selle alguse kohta, et sa pidid aborti või tähendab, sa ei teinud aborti, sul katkes rasedus ja sa siieni mõtled sellele. Esiteks, iga asi, mida sa tunned, on nagu välid selles suhtes, aga mina arvan vägagi seda, et kõik asjad juhtuvad maailmas põhjusega. Ja olge mausad, mees, kes ei ole ei vaevu isegi sulle siuksel hetkel toeks olema, ta ei oleks sul olnud hea kaaslane. Ja ma kardan, et ta ei oleks olnud väga hea isa. Nii ma ei tea, mis iganes, mida keegi usub, universum, maailm, mis iganes. Ma arvan, universum ka teadis seda. Ja selles suhtes kahju, et sa pidid seda läbi elama. Aga kui sa tunned, et see mõjutab sind nii palju, siis ma arvan, et see, miks ta sind siieni nii palju mõjutab, on see, et sa arvad, et see nüüd seda ei juhtu suga kunagi. Sest sul on praegu mees, kes ei taha lapsi ja sa arvad, et see leiaks paremat. Tegelikult on see, et kõik inimesed peavad ja väärivad koos olla inimesega, kes tahavad samu asju. Sest et su mees võib ka olla väga hea inimene ja ta võibolla ei tahagi lapsi, on väga palju naisi, kes ei taha lapsi ja see on täiesti fine. Aga te teete teine teisele sellega halba, kui te koos olete edasi. Sest et kui sina, sa võid praegu öelda, jah, ma matan siis selle mõtte maha, sa tead tegelikult, et sa oled kurb, sa tead tegelikult, et sa tahad seda. Nii et sa võid selle praegu maha matta, aga näiteks ühel hetkel on sul liiga ilja lapsi saada ja sul võib hakata tekkima viha selle mehe vastu, et tema pärast sul ei ole enam seda võimalust. Võibolla mingi, et te lähete lahku, sina enam lapsi ei saa, see on viha. Ja samamoodi, kas su mees, see, et ta ei taha lapsi, ta peaks olema koos naisega, kellel siis kas on lapsed või kes ka ei taha lapsi, sest et iga inimene peab elama täpselt sellist elu, nagu ta soovib. Ei saa selle taha jääda, et äkki ma ei leia kedagi teist nii head või tead, äkki tuleb sitka püksi. Ja nii ongi. Ja. Et elada tuleb niimoodi, et võtta sellest viimast. Ma tean, et see algus on keeruline, algus võibki raske olla ja muutused ongi tihti ebamugavad, aga ühel hetkel sa mõtled tagasi, mõtled, jumal tänatud, et ma tegin seda. Plus ongi nagu see, et see on see, et äkki ma leia
nii-öelda uut kaasast või niimoodi, et aga noh, selles mõttes, et me ei saa lubada, et sa leiad seda. Aga saa... lapsi võib üksi ka saada. Lapsi võib üksi ka saada, aga me jah, seda me ei saa lubada, et jah, kindlalt leiad. Sina oma armu mullis, sa ei saa ei, no, seda lubada. Okei, okay, me ei saa lubada. Sa ei saa lubada, aga... sest mulle tuli TikTokis just üks naine ette, kes ütles, et ta on 35 aastat vallaline. Nagu mingi, that will be me. Oh, ei ole midagi. Ja siis ma näiteks mõtlen, kui ma olen nüüd see naine, et ta on mehe maha, nüüd tal tekib sinu vastu trots, sest ütlesid, et ta leiab uue ja ta leia, siis sina oled süüdi. Okei, okay, no minu vastu võib trots olla, sest et minu vastu trots on parem kui see enda vastu trots. Seda küll, ja. Ja mulle tundub, et see ka, et kui ta ütleb seal mingi, et ma oleks raudselt siit tema, sest mul on mingi nägemispuue, ma arvan, et see on jällegist üks vabandus, mida sa ise endale tood, et mehe soovidega leppida. Et sa sisestad endale, et jah, seda polegi minu jaoks mõeldud. Sinu jaoks on mõeldud tegelikult kõik asjad, mida sa tahad. Kui sina tahad last saada, jumala eest, see on tänapäeval nii igati tehtav, nagu sul ei ole selle jaoks meest vaja. Ja sa võid seda meest armastada, aga tead, kõik suhted ei peagi minema niimoodi lahku, et mingi mürtsu, kertsu ja vihaga. Te võite kokku leppida, et jah, me armastame teine teist, aga me ei saa pakkuda teine teisele seda elu, mida me soovime. Ja nii on. Ma tean, et see kõlab jälle, et ma olen mingi oma käed nii lihtne vaata, ma tean, et see ei ole, aga kui sa mõtled, siis ma arvan, et sa hinges natuke usud mind, nii et ma loodan, et sa teed selle samu ja elad oma elu. No ja ei tasu nagu, noh, siis mõtles, et mina ka ju ikkagi, noh, enne kui ma hakkasin lahutama, mõtlesin ka, et kas ikka minna, et nagu, et ma ei tea, et pärast ma jäänki üksinda, aga nagu selle hirmuga sa ei saa nagu elu lõpuni olla, et noh, võib-olla jääd üksinda, võib-olla jää, aga siis see ei ole ikkagi sellises suhtes, kus sul ei ole võimalus saavutada seda, mis sa tahad lõpuks oma elus. Nii et pigem nagu ära lase oma boyfriendilt siis nii-öelda kinni hoida, et sa ei tutvuks oma lapse isaga näiteks. No. Täpselt. Ja. Et see võib ju täiesti vabalt juhtuda ja minu meelest ka, et ma nüüd ei promootisin või promosin mingi laste saamist on ja jällegist iga üks teeb, mida soovib. Aga kui see on sinu soov ja emadus on tegelikult nii nagu sõike haruldane või nagu nii suur ja võimas asi, et endale seda keelata, mingi mehe pärast, hallo musirull, kuule, võta kokku ennast. No täpselt. Judu juu. Võtame siis järgmise kirja. Seksin Tinderi teidil puusa liigesest välja. Okei. Okay. Liigesest välja. No nii, Biffit, sõidame. Olin 16 aastat. Let's go. Keret. Olin 16 ja Tinder teid 30. Okei, okay, see ei ole okei. Okay. See on juba kriim. Tol ajal arvasin, et jube lahe ja vinge endast nii palju vanema mehega teidile minna. No okei, okay, jutu juurde. Mees sõitis Tallinna kandist üle 100 kilometri mulle järgi ning sõitsime siis taas kord tagasi 100 kilometrit tema kodukoha restosse sööma. Ja siis otse loomulikult tema juurde Netflix and chill nagu ikka kombeks. Mulle kui 16 aastasele pubekal oli ikka see mega date, bare minimum nagu mõnele siin tavaks öelda. Mehe korteris olid halvasti ära peidetud naise ja lapse asjad ning ega ma siis pappist plika poolt ja küsisin, et WhatsApp võtad. Mees vastas selle peale, et ma nendest asjadest välja teeks. No jah, okei, hakkame siis filmi vaatama. Kui järsku hakkab maja ümber mingi sagimine ja nifardamine käima. Läksime siis terassi luurima ja seal oli ta naine, kes tuli uudistama, mida mees parasjagu teeb, kui ta kodus pole. Muidugi tekis suur draama ja karvimine, kuni lõpuks istusime kolmekesi terassile. Terassile naine rüüd soob sise minuga liine ajama hakata. Ühesõnaga lõpuks läks seal kepiks ja keeksiks, kui ühel hetkel läks mehel puusa liigesest välja. Nendime fakti, et mees oli üle 2 meetri pikk ja meie naisega mõlemad 160-65 sentimeetri pikad. Oota nagu kolmekesti läks siis asjaks või? Jah, tegi kolmekad. Aga see naine, nagu... See naine, kes on ka äkki mingi... naistera või nagu 12 kasvanud inimest ja siis 16 aastat apike. Issa. Saime siin kohal aru, et kiirabi abi vaja ning kutsusime. Kiirabi palus meil mingil põhjusel vastu sõita, kuna mees elas pära perses ja nii edasi. Kujutage ette kaks väikest naist ühte paljast 2 meetrist meest autosse tassimas. Ei no korralik tsirkus. Kuna naine oli üsnagi purjus ja mees oma puusaga sõita ei saanud, siis pidi mina 16 aastane autorooli ka veel istuma. Peale seda, kui kiirabi oli kõik vajalikud toimingud ja nii edasi ära teinud, sain taksuga koju sõita ja mõtiskleda selle täiesti haige ööle. By the way, pole elu jooksul varem aga hiljem pidanud üle 100 kilometri taksuga sõitma, poole aasta taskuraha läks selle peale, et mingi lombakat lolli meest kiirabisse tassida. Pange saag edasi ja ärge lõpetage. Tšau! Issand jumal. See kirjal on nagu nii mitu seda kihti. Alustame sellest, et 16 ja 30 on ju. No see on juba vale. See on väga vale. Aga need tundusid... Võtta, kui mina võtaks praegu 16 aastase
poisi. Tead, minu meelest natuke haige on ka see, et sellel mehel oli naine kodus, et ta ei öelnud, nagu, okei, ma saan aru, et inimesed teevad oma kolmekaid asju, see on fine, on ju. Aga see alaealise tüdruku meelitad tegelikult enda juurde ju... Arvad, et nad nagu meeletsid, et see naine ei olnud ju kodus otsalt, lihtsalt tuli sinna. No jaa, aga lambist tuled ja oled täiesti nõus kõike tegema, et enamus naised oleks, mis siin toimub ju. Mitte mingi, oo, tore, et mulle tundub, et nad on siis järekud seda enne ka teinud ja mulle tundub, et see on mingi poliis teema, mis siin toimub. Et see on küll, jah, kind of funny, et kellegi puus tuli liigesest välja, aga sa oleksid pidanud kiire pöösema politsei kutsuma nagu õudne. Eriti siis pandi veel siin rooli, sest et see naine oli purjus. Et see tegelikult, see on nagu selline trauma thing tegelikult praegu, et millest et sa võib-olla ei saa aru, et nagu mina vaatad, sa ei saa aru tegelikult, et tegelikult see oli päris olukord. Aga noh, kui rääkida sellest loo põhitegelasest välja murtud puusas, siis mul on ka perses puus ja mul vahepeal tuleb see puusa liigest välja. Ma peaks tegema puusa opile minema. Mulle kunagi arst ütles. Sa peaks see nagu noorem on ära käima, mida kauem seda ma tean, lükkad. Seda mulle öeldi ka, aga ma kardan. Aga mida noorem on, sa lähed seda... Aga ma kardan. Ma tulen noin su kätt. Aga ma kardan. Ma ei taha minna. Ma ei tea. Mis sul juhtus selle puusaga siis? Mul on, sündisin värdjana. nagu noor, kahe vasaku jala ja... Jah, kahe vasaku jala ja värdja selle puusaga. Ma ei tea, mul on kogu aeg see liige, sest niimoodi välja käinud, aga mulle kunagi lihtsalt öeldi, et kui ma kaaluks rohkem, siis see tekitaks mulle rohkem nagu tervise edasid. Et kui ma olin rase ja kaalusin tõesti 20-30 kilo rohkem, siis mul valutas see kogu aeg. Aga praegu see ei valut üldse nii, et ma olen skinilesi. Paksuks ei tohi minna, siis on fine. Siis venite vana kõbini välja võibolla. No, ma arvan, et käi ikka mingi hetk ära. Ei taha, aitäh pakkumast. nii, aga lähme siis auhindade juurde. Ja... No, lähme. Mina panen kirja ja sina ütle muud. Okei, ma annan selle Afganistani unisele veebiseksile Ulaka Kaunitari. Okei, Ulakas. Et siis... Saad siis... Saad siis ei pea siis veebikaamera ees. Saad ise kodus teha, mis tahad. Nii. Nii, siis äkki see bye bye baby goodbye. Anname talle Medironi kotti. Nii, Mediron. See... Me jäime ikka kokku. Minu meelest tema võiks saada selle hindreku. Okei. Okay. Ja see, kes valetas meile, et kui sa tõmbad kannikad laiali ja siis ei tule peeru äärde, anname talle boosti merchi. Okei. Okay. Mis selle pealkiri oli? Natuke peerust. Natuke peerust. Jõp. Nii. Okei. Okay. No nii, ja meil on jälle... Episood purgis. Ja... Episood on purgis, kõik on tehtud, elu on ilus ja mida muud kui näeme järgmisel nädalal. Love you, bye! Bye!